Hi. Namaste, namaste, namaste. Apni khan sob ke good morning, good morning. Aji toh moi Nagamese pa loi kena ahibo. Aji kobole laga kotha toh duita point, duita point loi kena etu para hi topic toh loi kena ahibo, duita point. Moi toh hodai koi thake, moi la Nagamese bi, English bi, Hindi bi, niju la language bi ekdam pronunciation toh ekdam biya ase. Kile mane years para bi eneka hoise na, moi toh 45 years hoise na, 1981 laga years para bi eneka hoise. Aru etu hi nohoi kena moi la tongue hi ulta nisna hoi jai ketiaba toh. Etu tongue hi thik nai. Kiman sapha koile bi nohoi. Etu nisna. Toh moi la pronunciation toh bishi biya ase. Toh apni khan bi, "Eneka kile koise, eneka nokobo lage," koina apni khan bi mon te bishi biya pai kena bhabna nokoribi koina age te first te etu janai di ase. Moi eta kobole laga topic toh number one te etu modu, modu aru cigar na, alcohol na, etu modu, alcohol, cigar, khaini sob eke ase, smoke na. Etu para manu la life tu kineka hoi jai, moi etu hi topic ani bole mon jai. Kile mane ama khan para koi, "Hoi, etia moi kita moribo, apni kita moribo, kali moribo na, aji moribo na, kita moribo?" Etu tu kun bi guarantee kobole napare, kun bi fix nai. Etu tu kile mane Isu laga hath te ase na, Isu laga hath te ase. Hoile bi, biyu di bat na, hoile bi, life tu na, kile mane niju la hath opor te bi ase de, niju la hath te bi ase. Niju maika te, maika apni lamba bonai kene pani dhalise koile toh, etu pani toh lamba he thakibo na. Maika toh round banabo lage, maika toh round banai kene tate pani dhalise koile toh, etu pani toh round he thakibo na. Etu nisna ase. Ama khan para mori jaile toh, "Etu toh Isu hath te ase na. Bhagwan para tai la time te dia para tai life toh jaise na." Right? Etu koa bi thik ase na. Etu kile koi na, ama khan ke mon satisfaction hobo laga. Mura khan toh murise toh, toh bhabna kurile toh eko kam hi nai. Hoile bi na, apni ba hoshiar nokora nimite, apni la body te apni ba control nokora karne life dunia te jai ja khan bi life bishi ase na. Sabi, moi la tat eneka ase na. Sable bi iman toh biya toh nohoi na, iman bhal toh nohoi na, moi la tat toh na. Moi la friend khan toh na, tat giri jaise toh. Kile mane tai khan toh cigar wiman khan khai. Sob sakoli, sakoli ek din te kiman leaf khai, kiman pata khai? 28 pata khai toh. Tai khan etu nisna khai. Toh kiman khai etu nisna he, etu apni la stomach na, aro apni laga etu tat te bi effect kuri ase toh. Etu para he apni la tat toh 45, 60 te tat toh pura giri jai na. Kile? Etu apni ba kha para control nokora nimite apni la tat toh girise toh na. Etu ase toh. Toh etu toh tat gira toh 45, 60 years bi nohoi na tat gira toh etu Isu la galti ase na, dunia la niyam ase na? Ekbar bhabi sabi na. Sob bostu ghusai thakile toh eneka, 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 eneka kuri thakisile, etu pura mangso toh jai ase toh. Hoi na nohoi? Etu para apni laga tat toh jaldi giri jai ase na. Toh etu toh Isu laga hath te nai toh. Isu para toh apni ke bhal talent dise toh. Bhal decoration he dise toh. Isu laga talent toh apni ke theng hath dise toh. Kan nak sob bhal he dise toh na. Toh apni Isu laga hath te ase koine sob dikha bostu etia koa nai na, sakoli nisna na. Khaise koile toh apni la life to, apni laga khao to bia hoi ase to. Na? To, hey, life to Isu laga hath te ase koina apni injection maribo na, khao te injection maribo, prawn soko khabo, mutu khabo, women khabo, shikar khabo, talab khabo, khaini, smoke, sob cigarette khaile, to apni laga pet to bia hoi ase na. Honey na, honey to bishi sweet ase to. Na, bishi sweet ase honey to. Hoile ba honey apni olop bishi khai sabi, undi kuribo na nokuribo? Undi kuri to honey bi. Iman sweet kila undi kure? Na, apni over hoise to. Etu ba to undi kura ase na, eni undi nokuri to. Na, apni ghor te bohi thakile matha nebikhai, pet nebikhai, undi to nokuri to. Nohole gari te beraile undi kuri to na. Kile mane pet nari khan hili thaki to. Etu ba undi kuri na. Konoba to matha bikhai na undi kuri to. Na. Etu nisna undi to, eni undi to nokuri to. Eni vomit to nokuri to. Na. Etu pra ama la life to niju opor te bi ase de. Niju hoshiar nokora pra, niju control nokora pra, etu pra ama la life jai ja bi bishi ase de. Ama etu janibo lage. Etu pra ama la life ke niju la opor di kena morom kuribo lage. Na. Aro nasa bostu kha pra life tu ki hoi jai koile tu sabi. Apni ke ita koa nisna, tat tu nigira age te giri ase to. Numuri la time te muri ase to. Na. Hoi na nohoi? Life tu niju hat te bi ase to. Hoi, time pongja pra muri jaise. Etu khan tu alag ase. Reverend khan bi muri to. Pastor khan bi muri to. Women leader khan bi muri to. Namori kena tu kun bi nai. MLA minister bi muri to. Pakla pakli khan bi muri to. Bacha bi muri to na. Mura to sab muri to. Hoi na nohoi? Hoile bi Isu jana manu khan to timing pungji kene mura khan 100 te 90% ase to. 10% to hoi, cancer tai khan ke bi olai. Ekko nakha khan ke bi cancer olai. Na. Kiman Isu kotha koile bi kopal pa eneka ahi jai. Na. Manu life to itu ase to. Hoile bi 90% to niju control nokora pra, niju hoshiar nokora pra, muri ja khan bishi life te ase to. Na, itu ba na, life tu niju la hat te bi ase. Itu hi moi topic kobole mon hoy. Na, itu ba aman nasa bostu tu, itu nakhabo lage, saribo lage itu. Itu alcohol na, mutu ram tu bishi bia ase. Itu khabole aman, itu ba dur thakibo lage. Kile mane itu ase. Regular use medicine, regular use medicine, RUM, rum. Rum laga full form tu itu ase na. Hoile bi ama khan Naga manu tu regular use medicine khabole kitia bi napari to. Manu khan, moi etia Bangalore pra 145 kilometer jai kena Mysore te thaki ase, out of Nagaland te. Manu khan jaga te to hodai rum khai to. Manu khan jaga to maiki mota sob khai. Hoile bi tai khan to na rati te homa time te chutu ekta peg khai kena homai jai. Na, eku nesa bostu nai tai khan to. Eku kiba bi nai. Hoile bi ama Naga manu to morning pra sham tak khai to. To etu tu niju la khao ke bi effect hoi ase. Aro ifale economic side te bi effect hoi ase. Aro apni laga etu common sense, etu apni la dimag bi ulta pulta hoi ase. Kile mane maiki ke ulta pulta kotha koi, mota ke ulta pulta kotha koi. Tate larai jhagara movement to tate olai ase to. Na. Kile mane morom nai to. Morom nathakile to apni dunia te ki labh ase? Dunia te sobse morom hi dangor ase to. Morom nathakile apni gahori mangso kiman bi bonaibi na. Iman bhal bonai na nimok nathakile, nathalile, etu gahori mangso to taste hobo na nohobo? Na, kitia bi taste nohobo to. Aro guru mangso hoile bi, gahori mangso, mas hoile bi bhal pa bonai kene, aro nimok nathali bi, nimok bishi hoile to, aro nimok bishi hoile etu bi khabole naparibo. Na, Aru nathalile bi, napongjile bi, etu taste nathakibo. To etu nisna manu la life to ase to. To ekta manu la life te ekta limit thakibo lage to. Ekta control thakibo lage to. Na. Etu pra moi jua kali Konyak la topic te bi moi etu hi loi kena koise na. Isu pra dise koine bacha to thama tham olaise koile to apni to aro khao ke bi effect na, maiki ke bi dukh pai ase. Aro bacha khan la life bi biya hoi ase to. Na. Kile mane school puribole dibole mon hoile bi poisa nai, money nai. To etu bacha to ki hobo last te? Apni ghor khabole napare. Bacha bishi hoi jaise. Education te pothabole poisa nai. To domestic help manu khan la ghor pothai. To etu bacha dangor hoa time te apni to nathake na. To manu apni ke morom kuribo time to par hoise. To domestic help thaka to tai ke kon pra sai, tai laga malik owner ke tai khushi pai, tai ke morom hoi jai. Etu ki labh ase to apni bacha ola to? Ama khan pra koi, bacha olaibi, bacha olaibi na. Sadi bacha nolai ne thaka mota khan ke, maiki khan ke eneka bishi kotha koi. Sob manu bacha olabole mon ase to. Sob manu apni nisna gari thakibole, RCC ghor thakibole, loi kene thakibole bishi mon jai to. Hoile bi napare to na. Isu pra sob blessing to nadi to. Kunuba ke dimag de, kunuba ke sabole sindur de na, kunuba ke poisa de na, kunuba ke to eku dimag nade. Hoile bi sabole tai ke bishi lok bhal dikhe na. Kunuba ke to family te bacha de, hoile bi etu family te poisa nai na. Kunuba family te eman kandi kandi ne bi pratana kuri, Isu ke church te jai, kiman bi niju la mon te, hoile bi bacha napai to, hoile bi tai ke poisa, bishi poisa thake to na. Kunuba ke to bacha bi ase, poisa bi ase, hoile bi tai dunia te life bishi nathake to, jaldi mori jai na, 50 years, 70 years na. Bacha khan para likha hoi kena dangor nohoa agete ama baba to life to mori to na. Dunia te sob blessing to ama khan napabo de. Sob blessing kitia bi napabo na. Etu pra ama niju la ki blessing ase, etu ke satisfaction hobo lage na. To kotha kotha moi stadium ground te jabo. Stadium ground ekta te jaise koile to moi la naam to Angye Jacob ase na, Angye Jacob. To Angye Jacob, apni pra free te loi jabi etu gari to koina gari to photta ground te, stadium ground te rakhise na. 1 minute te loi jabo lage etu. Koile to moi etu gari lobo. Ekta hi chabi thali ne 1 minute te ekta gari loi jabo paribo to. Kile mane iman gari dile bi moi lobole naparibo to na. Bhagwan pra apni ke Isu pra sob talent dile bi, sob blessing dile bi, apni pra moi pra use kuribo naparibo to na. Ama la life to na, jiwan bishi khata ase, life bishi khata ase. Bhabna hi bishi lamba ase. Ama la life to na dream, dream, sapna nisna life to thaki ase. Etu bi kuribole mon, etu bi khabole mon na, tate bi jabole mon, etu jaga bi dikhibole mon na. Life khata, bhabna dangor, jiwan khata, dream hi, bhabna hi dangor. Hoile bi etu napongji kena ama la life to dunia te sari kena jai jai na. Ama la life te na, bhal pra bhabi sabi, ama la life to na, dunia te bishi time nathakibo. Kokai bhai khan, bhuini sati khan, olop time thaka time te na, mon mili kene, khushi hoi kene thakibi. Ama la life to pathor nisna thakibole nohoi to. Khuri tak bi dangor hoi kene, tai khuri tak bi hawa mari kene na, lightning ahi kene khuri tak bi muri jai na. To manu la life to ki bhabi ase? 1000 years thakibo nisna bhabna kuri ase naki? Bishi thakile bi 120 na. Ajikali to bishi bhag 80, 90 te khotom hoi jai na. Hoi, etia moribo, gari moribo to kun bi najane. Hoile bishi thakile bi tu 120, ene 130, last kobi 130. To etia apuni la life tu kiman minus te jai kena ase? 40, 50, 30, 25 na, 70 minus te jai kena ase to. To ene 130 hisab kuribi. Etia to life apuni kiman dunia te thakibo na? Olop time he ase to. To etu para life te na khushi para thakibo lage. Iman mon dukh kuri na ki ho? Khabole paile hoise to na. Jungle te thaka chiria khan tak bi khai kena bohi ase to. Dhun manu khan bi ek din to mati te jabo to. Thokia manu khan bi ek din to mati te jabo to. Dunia te aman kiman Isu laga kotha koile bi na, manu logote thaki to. To manu logot bhal bhal relationship thakibo lage na. Manu logot bhal thakibo lage. Manu logot khushi para thakibo lage. Hey, na. Kunuba to enika sas tanibole bi napari kena hospital te 2 years, 3 years thaka khan bi bishi ase to, paralyze bimar hoi kena. To apni la theng hat to iman bhal ase, kam kuri na khabo to. To apni kile Isu ke eneka complain kuri na bohi ase na? Apni la jiwan, apni la life to iman bhal para rakhi di ase. To apni Isu ke kile thank you nakoi? Apni to class 10 tak hi purise to, moi class 8 tak hi purise na. To doctor, engineer pura khan nisna thakile moi la mokos to eneka hoi jaise koile to kita bi nohobo to. Sapna te bi nabhabo to, to nichu nichu la capacity ase to na. Dunia te sabi, morning pra rati tak ki important ase manu ke? Money, poisa he kam ase. Hoile bi poisa kamabo laga dimag to kun bi nadi to. Kile? Sob ke poisa kamabo laga dimag dise koile to kunba nokor kuribo? Apni laga kam kunba kuribo na? Apni gari kinile bi passenger napabo to. Sob flight te berabo na. Poisa kamabo laga dimag to kun bi nadi to. Besi bhag pra na. Poisa to para likha pra kamabole nohoi to. Para likha nathakile poisa kamabole rasta bishi ase. Sekaise koile to janibole bishi ase. Hoile bi nesekai to kun bi. Nichu hi age hobole mon jai. Nichu hi dangor hobole mon jai to. Gahori palibi na, murgi palibi na, mutram farm bonaibi na, mango farm bonaibi, pineapple farm bonaibi, orange farm bonaibi na. Etu ba eneka business kuribi. Konoba church te sekai? Nesekai to na. Church te bi para tak to Isu ke atma lagai kothai koi to. Kile mane sob public khan ke na, sob poisa kamabo laga dimag sekaise koile to, etu dunia te sir koa man, madam koa manu thakai nathakibo to. Hoile bi manu ke to poisai lage to na. Hoile bi poisa kamabo laga dimag to kun bi nadi to. Kile, ita koa nisna na. Sob poisa kamaise koile to, apni la ghor kon ba bonabo? Apni la kam kon ba kuribo? Etu ba poisa kamabo laga dimag to kun bi nadi na. Etu ase. Etu ba life to na, nichu hoshio kora opor te bi ase de. Etu ba ama la life te na, olop time thaka time te khushi ba thakibo lage, moja ba thakibo lage. Morom hi dangor ase. Morom nathakile etu dunia te eku kam nai to. Apni ki kam bhal kam kurile bi morom hi sobse dangor ase to. Kile mane morom nathakile to etu dunia te thaka meaning hi nai to. Janise? Apni biya, biya, biya kotha koi kene gahori mangso khaile bi ki labh ase? Apni mota doctor engineer hoile bi, apni la maiki doctor engineer hoile bi, ki labh ase? Jhagara kuri na thaka ghor family te kineka khushi ba thakibo? To khushi nathakile, enjoy nathakile, etu family ki labh na? Aman etu janibo lage na. Etu ba dunia te olop time thaka time te na, khushi, morom hi sobse dangor ase na. Isu janibo lage, poila first Isu janibo lage na. Matthew 6:33 te likhi na ase to na, Isu janibo lage. Isu janibo lage, number one Isu janibo lage. Number two, poisa kina kamai, etu laga rasta hi dimag hi bonabo lage aman. Theng ekla thakile bi bhal nai to. Etu hat bi thakibo lage to. Hat aro theng thakile kam kuribo pare to. Etu nisna na, khali Isu jani na poisa income na thakile etu khali, etu family empty ase. Kam hi nai. Poisa aro etu morom, Isu janibo lage. Etu duita thakise koile ama la life to bhal hobo. Duita bi thakibo lage. Poisa aro morom, Isu janibo lage na. To moi koi thaka koa time te galti hoile to maaf kuri dibi koine etu kotha te khotom kuri di ase. Eneka kuri dibi. Thank you.